Maka rèng seppo selaku pemangku amanah sè bhâkal ètanya'aghi è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan, panjhennengngan sanajjân ompamana ibadana, amal solehna pon ta' rang-korang, ta' bisa dengan mulus maso' ka sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karena tidak tanggung jawab. "Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaih." Sapana orèng sè adhingghâl pottrana budhu, ta' tao halal haram, akidana ra ta' karot, kana kullu dzambin amilahu, maka ada setiap amal yang dilakukan anak karena ta' èajhâri bi' rèng seppona, ta' èpangajhi, ta' èpaka madrasah, ta' èpaka pondhuk, dhusa sè èlakonè merrè ka bapa'na. Merrè ka bapa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan. Mangkèn, Pa', Bu', sampèyan pon saè. Mèlè sakola'an, mèlè nèka pon saè, pon. On the right track kan mangkèn. Jalan yang baik. Tidak salah. Berapa banyak orang yang sekolah hanya semata-mata umum, baru saja yang U1 tidak bisa melaksanakan ujian gara-gara al-ngandungo. Ngandung kaadâ' ta' bisa noro' U1. Bângki, tarètan. Mon neng kottha-kottha rajâ, para tarètan, tawuran, co'. Sampè' Menteri Pendidikan Muhammad Nuh mangkèn nèka aghâbây program nyamana pendidikan karakter, pendidikan akhlak. Ghulâ andi' sakola'an jhughân è compo', è pondhuk nèka. Guru-guru izin beberapa bulan yang lalu, "Kiai, kami semua ini guru-guru mau workshop di Batu, di Malang." "Workshop apa?" "Pendidikan karakter." "Berapa hari kira-kira?" "3 hari, Kiai." "Baik." Ètegghu'i ghulâ, "Oh, bagus ini. Ini mon è pondhuk la ta' asing polè. Pendidikan kejujuran, pendidikan napa? Sopan santun. Oh, sampèyan ta' kèra asing polè ini." Oh, bidhân ghulâ. Ollè 2 arè molè. "Assalamualaikum, kok sudah datang kan 3 arè?" "Anu, Kiai, biaya sè 3 arè èrèngkes berarti duwâ', saarèna maso' kantong." Ya, ya Allah. Makkè la karakter-karakter sè bukalè ta' kèra dhâddhi, ya, ta' kèra dhâddhi. Di saat itu juga dia pun ngèco'. Ya Allah. Walaupun tamatan perguruan tinggi, tarètan, sarjana S1, S2, mon parlo S3, S lilin, S campor, apa jâ? Bangsa bhârâng, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè ta' abhâreng bân khasyya ilallah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Kodhu khasyya, Pa', ta' bisa, bhunten, jhâ' ghun èlmo malolo. Masa' ghun nyèta' lèng-malèng, kan? Mon ca'na ghulâ, mon kè bhâjât mèntala malèng, ta' osa pasakola, jhâ'. Arapa? Kèco'na sakonè'. Mon budhu kan sakonè', buta huruf, palèng pol berrâs satengnga kintal. Sakowadhâ ora. Ih, ghânèka mon èmasaè peppo, Bu, maso' marasakè' samènggu. Hasèlla kèco'na èjhuwâl, ta' cokop majâr obât. Arapa? Polana budhu kèco'na. Tapè mon sè sarjana, sè doktor, punya posisi di pemerintahan, bânnè ghun berrâs satengnga kintal, makè pabrikna èsoltok. Bângki, ini bencana. Nèka musibah rajâ. Maaf, ghulâ pajhât kerrèng, Pa', saporana. Saporana, Kèyaè, kan ghulâ pajhât kerrèng. Sampèyan ka Jember tanya'aghi Gus Hamid, wah, kerrèng ghulâ, wah. Mangkèn mon ghun singgung-singgung, kala' ngèr-nyengngèr bi' orèng. Tabrak marè nèka, pon. Allahumma shalli ala Muhammad.